O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ma o le matua o le launga ma le tusi sa tātou whaitawina ma le whengang fōu. Luka o lona mta upo e tonu. Ai wo whao ngā ina le whai upo e wha. Wha whonga o tuto e whaitawini. Pei ona tusia e le tusi o upo a Isaia le perofeta. O le leo o le wa langa i le vau. I nā teuteu ia outou le ala o le Alii. Ia faalaulelei o nā ala. O le Manatu Autu o le nei aso. Isaia ma le whasinonga le tusi whaitau aso e faapea. Tapenaina o le ala. Tapenaina o le ala. Preparing the way. O le whai unga o tau sangata i tasi. E tele na whai eia se singa a aia le tele o la whanga i tono Samoa. O neia se singa e lei titi ni tapenanga e whai. E le ngata e tapena uma o to tono maota malawa. Ma toe whaafou le tele o mea whali. O nisi a inga wa toe vali uma o latu maota o to tonu mawhafo. E tapena uma fo i mawhafo se ia o lava i tafa te whaala. Ai o nei tapenanga uma. E au wai uma lava a inga o le nu. E amata mai lava i taire a ai. Se ia o i le a inga o loo i le tua oi ma lesi nu. O le wha moe moe o nei tapenanga uma. E mole le lei o a inga ma lana whanga. A wā a o na whea e ni malo. Po ni a inga, po ni tangata asiasi le nuu po ai. Ai o loo nofo tā pena ma sauniuni tangata uma. O peye faapea nā le nau o Ioane le papatiso. I lana tau alanga i le vau e peye ona tātou whaitau wina mai le whengang fō. O le ngaluenga i Ioane, e le ngata o lo ia papatiso o ina tangata o lo ngā solo atu. Ma muli atu ia na tala inga e winga ia Yesu Keriso. Ai o lo ia tala ina foi. E iai le isi papatisonga e sili atu o loo muli mai. Ai iai le ngaluenga tangata o loo whaatalitali lea papatisonga e ta tau ona whai. O loo manino i le tala e ta tau ona tā pena ma sauni uni. O nei tapenanga o loo toe whao ngā e Ioane upo al perofeta o Isaia i lantala inga. E faapea e te tau ona faatumuina o vanu. Faamaua laloina maunga. Ma mea mapuepue. Faasaoina o mea pio. Ma auala ngā wā e whai maala laulelei. O whaupunga nei. O whaupunga e tere na whao ngā pēha ona tapena auala mo le whimala ngai o se tuku. Po se tangata tau aloa i tu tonu o le malo ronga. Ai o leo o whao ngā e Ioane. O lo au mai e se ata. O leo lo o tā lai e tā pena ma sauni uni ai tangata. O ia o le tupu. O ia lava o le li. Ai o le i loa la o sauni uni ma tā pena tangata i le afio mai o le tupu. O lo manino mai le whai upo e valu. Ia fua mai ni fua e tatau ma le salamo. E leo tala noa a Ioane se teuteu o le ala. Po ni au wala wharitino. O loo tala noa i le whaalea nganga. Leo loo ia wha mamafa ai le ola salamo. O le upu salamo po le repentance o loo wha ngai Ioane. Sau ma le upu e leni o le meta noia. E whaalili wina. Complete change of mind and heart. O le sui atoa o le mawhauwhau. Sui atoa le lotu. O le tā pena lea ma le sauni uni lea o lo manao ai o ane i tangata. A o whaatalitali ai mo le afio ane o le li. E ta tau o na suia atoa mai o lato mawhauwhaunga tuai. Sui mai le loto angasala. Ai avea ma tangata ua sala momoni. Ai tino mai le sala momoni a lato whaatinonga. E pei o na whetalai manino ai o ane le whai upo e sifurtasi le sifur manifaa. Ia maua le whetausiai ma le whealo lofa ai o leisi. O ao la fonga ia aua nei toe whaasili. Tupe a tangata pe a oe au mai.
Ma tangata fita po tangata tau ia aua ni toe sa wā. Matua I fua isi a ia tali I le file. Whaatinonga nei o lo fola ina e Ioane e ta tau o na muli e tangata uma ina ia tangia mai ai ua latou tapenaina e talia le whaoletanga o lo afio mai Yesu e whaataunuina. Wa o le tali tonunga o nisi o lau Isaia a faapea e tau I latou o whanau a Abraham o na mauti noa I lea ua latou maua le whaoletanga. Ai lea ua manino I talainga Ioane e tutusa uma awala e ui ai tangata uma. O le ola whaatuatua ma le sala momoni. I le whai upu a whai nei ma tātou matua. O le leo o le ua alanga I le vau. I nā teuteu ia outou le ala o le Alii. Ia faalaulelei o nā. O le ala leo lo tapena e Ioane. Au wā le taunu mai le Alii Yesu. O loto o tangata ia sauniuni e talia ai le o mai o Yesu Keriso. E papa tisoina. Ma faa mamaina I latou le anganga paia. E pe e faapea nā fo I le tau alanga le perofeta o Iona I le nuu o Nineveh. Pe ona tātou whaitauina mai le whenga ki tuai. O le nei talainga e pe ona whina ngalo ai le Alii e toe fast food po ona wha umatia leo le nuu o Nineveh. Ona ole maa losi o le angasala. Faapea ua o le nei talainga I le tupo o Nineveh ona ia ave ese ai leo lona ofu tele. Ai ua ia ufitia ia te ia lava I le ie talatala. Ma nofo I le lefu. O le ave eseina I le tupo o Nineveh o lona ofu tele. O le ave eseina lava lea ona mamalu whaatupu. Ma lona tamao a inga. Ai ua ia ilo. O le atua o le tupu e sili atu I tupu. O le ie talatala e tele ina whatu awha o ngā e tangata e purolo wai I taimi o maliu. E whailoa ai le loto o momomo ma mawhatia. Ai o lea ua purolo wai le tupu ma tangata o Nineveh. E whailoa atu ai do lato loto o momomo ma mawhatia o na wa lato wangasala I luma o le atua. O le nofo le lefu. O le atawa aia o le loto wa wha maula loina ma le sala momoni. I le ngata wa whaatino I le tupu, ai wa ia whaatonu ina fo I le nuu a toa o Nineveh. E o lava I manu, e na ia lato ana popongi uma. Ma whaatonunga, ma whaatinonga wa whaia le tupu o Nineveh. Wa ia tapena lona nuu, na ia lato langona ina le loto salamo ma le loto maulano. Ina ia aua ne I o mai le toa sao le atua, e peo na fola ina. E faapea le fai unga o le tala, ua sila fia le atua lato ngaluenga, ua li liu ese I lato ilo lato wala leanga. Ona salamo ai leo le atua I le maalaia, na ia fetalai mai na te faya ia te I lato, e le I faya. O whaatinonga le tupu ma le nuu o Nineveh, ua matua sila fia le lei lava I le atua, ua matua salamo moni le nuu o Nineveh. Ai ole le o le maalaia I le nuu o Nineveh, ua manino a tide I lava. O le atua e tu wanoa pea, ma lofa pea I lana tangata, ma lana fuafuanga. Le tatou e kalesia, ma le tapua inga I le nei taia. O le feau fo I lea o le tala le lei mo I tatou. O le tatou savalinga a mata whare whaatua tua o le nei tausanga. O le savalinga e manao mia le tapenaina. Manao mia ai le sauniuni. A wafo I o le savalinga e umi. Ma o le mea mautino. E le laulelei ai pea le ala. Mautino lava iai au wala e pio pio. E iai vanu. O le ai au wala ngawa. Ai o nei au wala. E lui tau ai le soifua au auna. A le feta lai wala. Au wala mana o mia ona faalaulelei. Ai faalaulelei. E ala lea I le fetausi ai. Ma fealo lo fai. E le o se tapenanga e whaingofi. Ai o nei tapenanga uma. E le ma fai ona atoa ma lelei. Pe a fai e le tapena faatasi ma le atu.
O le tapena faatasi ma le atua, o lo manino lava I talainga I Ioane Maiona. O le langona lea o le salamo, ma suia ai ma faufaunga, suia a toa lotu. A wao I nā, e tātou te iloa tuai le alofa la veai o le atu. O lona alofa lea ua le tau nuu ai le mālaia I le nuu o Nineveh. O lona alofa foi lea o lo alanga I Ioane. I nā teuteu ia le ala o le Alii. O le Alii, o Yesu Keriso. O le atua lava lea ua fio mai le lalolangi. Ina ia la veai ma faaola le lalolangi. I have chosen verse 4 of Luke chapter 3 as our main text, and it reads, As it is written in the book of the words of the prophet Isaia, the voice of one crying out in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. The theme assigned for us this morning, according to the faapea tusi waso, is preparing the way. Preparing the way. The story we read from the New Testament tells of John the Baptist calling the people to prepare the way for the Lord. The preparation that John's called the people to do is not external, but within themselves. This means the people need to prepare and repair their souls, hearts, and minds. The only way to prepare for the Lord is through repentance. The word repentance in Greek is metanoia, which translates a complete change of mind and a complete change of heart. So for the people to be fully prepared for the Lord, they must fully transform their lives and turn to God. This is the same message that Jonah proclaimed to the people of Nineveh, to repent of their sins, or else God would destroy the entire city. The response from the king and the people of Nineveh showed that they were fully devoted to God. When the king of Nineveh removed his robe, it showed that he laid aside his power and authority as king. This act represented humility and acknowledgement that his earthly power was insignificant before God's divine judgment. Brothers and sisters in Christ, that is the gospel message for us this morning. The way to welcome Christ into our hearts, our families, and our communities is by preparing ourselves through repentance, humility, and transformation. Just as the people of Nineveh responded to God's call, we too are invited to turn back to Him and live lives that reflect His love and righteousness. O Yesu Keriso, o ia o le ala na tapenaina e le atua mo tātou. O lona maliu, ma lona soifua man malo mai le oti ma le tunga ma. O le faalia lava lea, o le alofa tu noa o le atua. Ma o lo tātou wala lea I malo, ua tapenaina, e tātou te sauwhanga ai lona malo e whaababau. Mea whai tātou te sala mō moni, whātua ma le whaamaoni. Ia tū maupea I le atua le vi inga, ne whaamanu ma le whāne tanga umalafa. Nei se ia o le whaababau lau. Amen.